Kuj nyob zoo na. Ntawm no kuj yog ib hnub zoo yom, ib hnub zoo mas hnub no kuj yog hnub tim 8 lub 4 hlis na, 2025 lawm. Hnub no kuj xav los nthuav tawm qhia txog ntawm txoj kev cawm siav uas yog los ntawm Nkauj Mog Sis Mim thiab Tuam Txoov Kav tau coj los cawm peb tsev neeg Hmoob nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog li ntawd hnub no kuv kuj yog ib tug uas los sawv cev ntawm txoj kev cawm siav los yog txoj kev ntseeg uas los ntawm Nkauj Mog Sis Mim ntawd uas peb tau los nyob rau sab Thaib teb ntawm no. Yog ntawd kuv xav muab nqe lus no coj los qhia rau peb cov me nyuam Hmoob uas nyob rau hauv Thaib teb los yog hauv qab ntuj no uas cov xav pauv txoj kev ntseeg los yog xav los kho peb Hmoob txoj kev ntseeg los yog cov uas nws txom nyem txaus rau Hmoob txoj kev ntseeg los yog Hmoob txoj kab li kev cai ntawd. Mas tam sim no pom tau hais tias muaj teeb meem ntau tsav ntau yam uas peb cov me nyuam Hmoob uas nws txom nyem txom nyem los yog cov ntxhais uas nws ho mus muaj ib zaug neej rov los los yog cov tub ntsoj tub ntsuag ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag tej no, cov no yog cov muaj ผลกระทบ los yog nws muaj teeb meem rau cov no. Tsis tas li ntawd los yog muaj teeb meem rau cov txheej hluas tam sim no uas nws tsis muaj lub sij hawm yuav los mus kawm Hmoob kab li kev cai los yog kawm tsis tau Hmoob kab li kev cai lawm, es xav los nrhiav txoj kev tawm uas yog Hmoob txoj los yog Hmoob li, yog Hmoob tiag tug los yog poj ua tseg yawm ua cia no los kuj thov caw los koom peb, peb zoo siab yuav tos txais sawv daws thiab qhia rau sawv daws coj thiab ua mus rau lub neej tom ntej os. Ces yog li ntawd kuj yuav los muab ib nqe uas ua ntej ntawm no yog nqe hais tias yuav kho li cas es peb Hmoob thiaj li yuav sib haum xeeb, es kom peb yog ib tug Hmoob, txawm peb yog 18 lub xeem los peb yog Hmoob ib tug Hmoob xwb, es lub xeem ntawd thiaj li yuav los mus tsis cais peb tsev neeg Hmoob mus ua 18 haiv Hmoob. Mas yog li ntawd, kuv pom tau hais tias tam sim no peb Hmoob muaj teeb meem txog qhov no lawm, nyias muaj nyias pab nyias pawg, nyias muaj nyias kwv tij uas xws li tej lub lub xeem ntawd. Ces yog li ntawd peb tsis tshua muaj kev sib hlub sib haum xeeb rau kis no lawm, mas yog li ntawd kuj xav kom sawv daws los koom ib txoj kev ntseeg los yog ib txoj kab li kev cai lawm xwb peb thiaj yuav los kho tau cov teeb meem no thiab. Cov teeb meem uas niaj hnub no peb Hmoob raug los yog tej peb Hmoob tus ntxhais uas yog cov uas tau mus yuav txiv ib zaug los, los yog peb Hmoob leej niam uas yog cov uas mus yuav ib zaug txiv rau tom ntej es tej tub ki los yog tej kwv tij cia li muab txiav tawm, cov no yog ib qho uas peb pom hais tias muaj teeb meem ua ntu zus los lawm daws tsis tau li. Ces yog li ntawd peb Hmoob tam sim no peb Hmoob muaj ib txoj kev ntseeg los yog ib txoj kev cawm siav uas los ntawm Nkauj Mog Sis Mim los niaj hnub no nws niaj hnub qhia nyob rau hauv YouTube uas nws nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawd, ces nws yeej qhia ntau heev li. Tab sis kuv ntseeg tau hais tias cov uas noog es nyiam los yog noog es paub no ces cov no yog cov tsawg, thiab xuam ntau yog xuam uas tsis paub tsis pom thiab tsis noog na. Ces yog li ntawd nws txawm muaj qhov zoo los lawv tsis qhib siab ces nws yuav tsis paub txog cov ntsiab lus hauv hais tias nws muaj xa lab dab tsi nyob rau hauv no. Ces yog li ntawd kuv kuj xav los qhia rau sawv daws hais tias yog leej twg txom nyem txaus lawm, leej twg ntsib teeb meem txaus lawm, nej tsis xav ua Hmoob txoj kev cai dab qhuas uas li uas cov laus ua los lawm, es muaj nyuj dab npua tais, muaj kev ua neeb ua yaig, muaj kev teev dab tej no na, yog cov no yog cov teeb meem. Ces yog li ntawd txoj kev cawm siav zaum no uas Tswv Ntuj Yawm Saub tau ntaug los rau Nkauj Mog Sis Mim muab coj los nthuav tawm rau peb sawv daws coj thiab ua ntawd no mas nws yuav tsis muaj txog cov teeb meem li kuv hais lawm, nws yuav tsis muaj hais txog teev dab, yuav tsis hauv koj lub vaj lub tsev los koj yuav tsis teev dab nyob rau hauv lawm. Hauv yog yus lub vaj lub tsev mas yog neeg li lawm, nws tsis yog dab li. Ces yog li no peb yuav los mus ua qhov kom yog qhov tseeb, los yog peb yuav los ua qhov kom uas yog qhov yog xwb, peb tsis txhob mus ua qhov uas tsis yog. Peb twb paub hais tias qhov ntawd nws tsis muaj leej twg pom, tsis muaj leej twg paub, tab sis peb cia li lam tau lam ua mus lawm. Zoo nkaus cov me nyuam yaus uas nws ua si lawm xwb, ces qhov ntawd yus pom tau hais tias yog ib qho uas nws mus tsis tau rau lub neej tom ntej los yog mus tsis tau rau luag lwm haiv neeg. Hais tias ua dab tsi no los peb pheej ua qhov uas zoo li uas Hmoob pheej hais tias muab tsis tau ntawm tes, ntxo tsis tau ntawm ncauj, ces qhov ntawd yog ib qho uas peb pheej lam ua xwb, ces peb pheej muab dab coj los ua qhov uas tseeb, ces yog ntawd thiaj li muaj muaj teeb meem rau peb. Mas yog li ntawd xav kom sawv daws yog leej twg ho xav txog los yog nws ho xav nrhiav ib txoj kev tawm txog ntawm qhov no, es kom ib kev ua ib sij ob qig tej no los kom lub sij hawm tsawg, ob kev tshoob kos tej no los kom ua yooj yim kom cov hluas muaj peev xwm ua tau. Kev ib sij ob qig los cov hluas muaj peev xwm ua tau, vim yog tam sim no peb muaj ntaub muaj ntawv los rau sawv daws coj thiab ua lawm. Ces yog li ntawd, cov uas paub ntaub paub ntawv ces yeej muaj peev xwm uas yuav los sawv cev ua tau tshoob kos, ua tau ib sij ob qig los yog los ua cov txheej txheem, hu plig, ua tsiab peb caug, ua kev cai quas xyoo laus tej no muaj peev xwm los ua tau qhov no lawm, uas koj tsis tos luag tuaj ua rau koj, koj yeej ua tau lawm. Tsis tas li ntawd los yog ib qho uas nws yuav daws teeb meem tau yog sawv daws 18 xeem no nws muaj peev xwm tuaj mus koom ua ua ke rau ib qho chaw, es muab ib tug coj los sawv cev ua tus hu plig, piv txwv li hais tias yog ua peb caug, ces yog li no nws yuav tsum tso ib tug los mus hu plig rau tag nrho niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas nyob rau lub zos uas ntawd uas yog cov los coj txoj kab li kev cai no ces sawv daws tuaj koom ua ke ces hu plig ib qho chaw, ua kev cai quas xyoo laus ib qho chaw xwb ces nws twb tiav kiag rau sawv daws lawm. Ces qhov no yog ib qho uas nws yooj yim thiab nws pab yam ves las rau sawv daws thiab. Ces yog ntawd qhov no kuv kuj pom tau tias yog ib qho uas yuav zoo rau peb cov hluas uas txheej no lawm tod thiab. Tom ntej no cas yog hais tias peb muaj sij hawm ces peb yuav muab cov kev ua tshoob ua kos los yog tej no cov zaj tshoob los yog cov zaj uas qhia kab qhia kev rau cov uas nruam sim tej no peb yuav muab kaw rau hauv huab cua no. Ces yog li ntawd cov hluas uas nej tsis muaj sij hawm yuav los kawm los yog cov ho tsis paub ntawv los nej muaj peev xwm los muab cov suab no coj los mus ua cov txheej txheem, xws li ib sab ob qig vos yog hu plig vos, noj peb caug hu plig vos tej no, ces peb yuav muab cov no coj los ua kom muaj chaw txawb chaw rau, ces yog no ua kom muaj qhaaj muaj tos mus, ces yog no peb yuav siv li no es yog nyob rau tej lub teb chaws uas nws tsis muaj tus yuav los mus pab tau no los nws muaj peev xwm muab xov tooj no coj los qhib ua cov txheej txheem no rau nws tsev neeg los yog rau nws qhov hauj lwm uas nws yuav pib ntawd, xws li noj peb caug vos, hu plig peb caug vos los yog muaj ib tug ho tag sim neej tej no peb yuav los mus muab qhia kev vos tej no, ces peb yuav siv li no phwj rau kom xa duam rau sawv daws thiab kom yooj yim rau sawv daws. Nej txawm ho nyob lub teb chaws twg txawm muaj coob muaj tsawg los nej thiaj li tsis muaj qhov kev nyuaj siab tej no. Mas qhov no yog ib qho uas peb yuav siv ua rau tom ntej kom uas yooj yim rau sawv daws, kom cov es nws ho muab lub sij hawm mus nrhiav noj nrhiav haus xwb, es nws tsis muaj sij hawm los yog txog thaum nws muaj kev seem tsum yuav siv no los nws xam maj los mus siv tau li no. Koj txawm nyob ib leeg xwb los koj ua tau, koj txawm tsis txawj ntaub txawj ntawv los koj xam maj ua tau, vim yog tam sim no lub neej tam sim no nws tham xab mais lawm, nws muaj tej xov tooj no ces yog li ntawd nws muaj YouTube, muaj Facebook tej no ces sawv daws muab cov technology no coj los mus pab rau sawv daws ces nws yuav daws tau cov teeb meem uas sawv daws muaj kev nyuaj siab tej no. Ho yog cov, yog sawv daws tsis los pauv txog qhov tshiab no, es sawv daws tseem ua qhov qub no mas qhov teeb meem yog cov laus lawv tsis pub pauv. Lawv tsis pub pauv no mas yog vim yog hais tias yog pauv li ntawd ces lawv hais tias nws tsis leej no na. Ib, lawv hais tias tsis leej. Ob, ces nws kuj yog ib qho uas ua rau cov uas lawv txawj cov txuj ci no lawv kuj yog nrhiav tsis tau noj lawm. Qhov ntawd yog ib qho uas lawv txwv tsis pub koj muab coj los ua li ntawd ces lawv, koj ua ces lawv yuav thuam, lawv yuav hais li ub li no, tab sis qhov ntawm peb ua rhawv qhov tshiab no los yog li uas Nkauj Mog Siv Mis los ua qhov no mas peb ua qhov kom sawv daws ua tau, kom sawv daws koom pab koom pawg tau, kom hais tias koj txawm yog Hmoob xeem dab tsi los peb xam maj koj tuag kuv tsev tau, kuv tuag koj tsev tau, los yog kuv pab tau koj 100 percent, koj pab tau kuv 100 percent tej no. Qhov no yog ib qho uas lub hom phiaj uas peb xav kom peb tsev neeg Hmoob no yuav tsum los nyob rau qhov ntawm no thiaj li yuav muaj kev sib pab sib hlub, peb thiaj yuav koom tau ib tug nom ib tug tswv los yog peb thiaj yuav xa tau peb tej me tub me nyuam tus uas muaj peev xwm uas yuav los mus ua nom ua tswv tej no los peb sawv daws thiaj li yuav mus koom tes pab tau tus ntawd los mus ua tus coj ntawm peb tsev neeg Hmoob, ces peb thiaj tsis muaj qhov sib khib hais tias ub yog koj xeem yog kuv xeem no no na. Ces qhov no yog lub hom phiaj uas peb npaj tseg, peb yuav ua sai sai rau tom ntej no. yog ib qho uas peb xav tau tseg li ntawd thiab. Qhov txuas ntxiv yog qhov uas tom ntej no lub teb lub chaw no nws kev nrhiav noj nrhiav haus nws kuj yog ib qho uas nrhiav noj nrhiav haus nyuaj lawm, kev noj kev haus yuav tsawg zuj zus, yuav nyuaj zuj zus, ua liaj ua teb los yuav tau qoob tau loo tsawg lawm ces kev tshaib kev nqhis yuav muaj tshwm sim txhua tsav txhua yam tuaj yuav txom nyem txom nyem. Peb muaj tej niam tej txiv tau tag sim neej los peb yuav ua tsis tau loj loj li uas niaj hnub no sawv daws ua lawm, es yuav tua nyuj tua twm tua qaib tua npua ua vaj tse nqha nrig tej no peb yuav ua tsis tau li ntawd lawm. Ces yog ntawd peb yuav tsum los ua qhov kom pab yas thiab peb yuav los ua qhov kom uas koob mus yoj xov los nyog, ua kom tau txais lub txiaj ntsig xwb es peb yuav tsis ua luam thuam li no lawm. Ces qhov no yog ib qho uas peb cov hluas raws li kuv xav luam los yeej muaj cov hluas coob leej ntau tug uas nws nyiam mus txog kom los kho peb Hmoob qhov no tab sis nws xav tau xwb tab sis nws, peb Hmoob no mas nws xav tau tab sis nws pheej tsis kam nqis tes, qhov no yog ib qho uas daig rau ntawm peb Hmoob. Ces yog li no cov hluas no nws xav tau li no tab sis nws tsis nqis tes. Ces yog li no thaum uas hais tias yog peb xav tau li no es peb mus noog cov kwv tij los yog cov laus hais tias peb yuav mus ua li no li no no ces cov laus lawv yuav qhab, lawv yuav tsis pub ua ces thaum lawv yuav cem yus, lawv yuav hais phem phem rau yus ces yus yuav tsis nyiam ces qhov no yog ib qho uas ua rau peb Hmoob mus rau txoj kev uas yooj yim no nyuaj heev. Ces peb Hmoob yog ib co neeg uas peb tsis xyuas qhov tseeb, thiab ua li Nkauj Muag Siv Mis tau hais uas peb Hmoob mas lag ntseg dig muag heev, peb tsis muab qhov muag saib, peb tsis muab pob ntseg noog li. Es hais tias qhov no yog los tsis yog, qhov no tsim nyog ua los tsis tsim nyog, peb tsis xyuas qhov no li. Peb hais tias cov laus ua li ntawd los ces peb cia li ua xwb. Ces yog li no, qhov no yog ib qho uas yuam kev rau ntawm peb tsev neeg Hmoob mas yog li ntawd xav kom sawv daws yog leej twg es ho yog tus tswv nws muab lub hwj chim es nws xav tau xav pauv no los kuj thov caw los nrhiav peb, peb yuav zoo siab txhab txhais los yog hu tuaj noog peb, peb zoo siab yuav txhab txhais rau sawv daws qhia teej tes ntawm hauv paus rau tom ntsis hais tias Hmoob txoj kab li kev cai uas poj ua tseg yawm ua cia ntawd yog rhawv los li cas, tshwm sim los li cas, qhov zoo zoo li cas, Hmoob thiaj li coj los tau npaum li no xyoo. Mas yog li ntawd thaum ub poj ua tseg yawm ua cia yog poj saub yawm saub no nws tau rhawv txoj kab txoj kev ib siab ob qig tshoob kos no rau Hmoob niam Hmoob txiv uas yog niam nkauj Kab Yeeb txiv nraug Kab Yig no los mus tshwm sim muaj peb haiv neeg Hmoob no los txog niaj hnub no mas txoj kab li kev cai ntawd nws yeej muaj cov puav pheej muaj tej no meej ntsiav los tab sis Hmoob tau nyob los tau ntau niaj ntev xyoo, poob teb poob chaw poob nom poob tswv ces Hmoob raug ntxhuav hlwb uas yog Hmoob khiav ces Hmoob raug txias Hmoob tej kev ntseeg no ces yog li no Hmoob thiaj li, tam sim no Hmoob thiaj li yog ib haiv neeg uas nws poob qab los yog nws muab tej kev cai, kab li kev cai no txias los yog nws muab kev npau suav coj los tsuam tshuam rau hauv ib kuag nkaus lawm ces yog li no Hmoob cia li tsis meej pem lawm, Hmoob cia li mus dab tsi los Hmoob cia li mus muab ua dab tug tag lawm. Yog li ntawd Hmoob thiaj li teev dab loj loj qhov no lawm. Mas yog li ntawd yog sawv daws xav hais tias dab yog ib tug uas nws tsis zoo los yog nws tsis yog phooj ywg nrog noob neej es peb yuav tau muab dab tshem tawm no ces nej kuj xam maj hu nrog peb tham tau, peb yuav txhab txhais txog cov teeb meem no hais tias dab yuav nyob li cas, neej yuav nyob li cas thiaj tsis muaj teeb meem rau lub neej tom ntej. Ho yog tias sawv daws tseem ua kev cai dab qhuas los yog coj dab li niaj hnub niam no no ces txog thaum kawg ces peb yuav muaj teeb meem, dab yuav muab peb suaj kaum zoo li niaj hnub no cov laus hais tias txhob ua yam li no, tsam txhaum dab ces peb tuag no na, tuag tas vaj tas tsev tas kwv tas tij. Ces qhov no yog qhov Hmoob sib hem ua rau Hmoob ntshai pauv tej kev ntseeg los yog tej kev uas kab li kev cai ntawm no los kom uas raws li pom ua tseg yam ua ciav no no na. Ces yog qhov no Hmoob poob txoj kev paub, Hmoob poob txoj kev uas Hmoob tsis paub qhov tseeb qhov cuav li lawm, ces yog li no Hmoob thiaj lam tau lam ua li no. Yog leej twg ho xav li peb cov no, xav los tsis kho qhov no no los peb zoo siab tos txais, peb muaj pab pawg coob nyob rau hauv zos Khej Me ntawm no, mas yog li ntawd hu ua cov Hmoob uas nyob rau sab Thaib, sab Nplog, sab Nyab Laj no, nyob rau sab Asia tim no, nej leej twg ho xom cai xav noog dab tsi no los nej muaj peev xwm hu tau tuaj noog rau ntawm kuv los yog peb pab pawg no, ntawm tus xov tooj yog 087212343, los yog kuv tus Facebook yog Txooj Tsua Tsab. Yog nej leej twg ho xom cai xav paub ntau tshaj qhov no los nej xam maj mus nrhiav tshooj tham ntawm no nrog peb tham, peb yuav zoo siab muab cov kev paub, kev pauv, kev hloov, kev ua lub neej rau tom ntej no pub rau sawv daws kom sawv daws txhob poob mus ua dab qhev, txhob poob mus ua neej qhev, txhob muaj lwm haiv neeg los yuam tau yus, es yus txhob cia luag los ua yus tus nais, es cia yus yuav tsum control yus tau, los yog yus yuav tsum pab tau yus tus kheej los yog kuv pab koj, koj pab kuv kiag xwb, es peb txhob cia ib tug los mus ua tus loj, ua tus uas yuav ua txhua tsav txhua yam es peb yuav ua li nws hais xwb no. Ces qhov ntawd yog ib qho uas txoj kev nrhiav noj nrhiav haus li niaj hnub no uas muaj ntau ntau yam tib neeg uas lawv ua, xws li koj yuav tsum muaj xib fwb, koj yuav tsum muaj a cas no tej no ces koj yuav tsum muab nyiaj rau lawv mas lawv thiaj tuaj ua rau koj. Koj yuav tsum mus ntiav lawv mas lawv thiaj tuaj ua rau koj. Txhob mus hais lwm haiv neeg li peb haiv neeg Hmoob cov es los ua dab qhuas li uas yav tas los es lawv ua dab qhuas na, tus txiv qhuab ke mus ti nkaus rau tus tshwj kab kav xwm los mus rau tej tub qav tub nug no, luab ntes yog ntiav, luab ntes yog kev lawv nrhiav noj nrhiav haus xwb. Ces qhov no yog ib qho uas nws yuav muaj phom kab thob rau lub neej tom ntej mas xav kom peb sawv daws los koom ib qho es peb muaj kev sib pab sib hlub npam hais tias dawb paug es tsis pub ua tej li no, es koj txawm muaj los peb tsuas ua npaum li no, koj txawm pluag los peb tsuas ua npaum li no, peb ua kom cuaj pluag sib luag yim pluag sib ntes xwb. Kuj muab qhia li no rau sawv daws thiab yog leej twg ho xav paub ntau tshaj qhov no no los nej kuj mam li hu nrog peb tham los yog cov nyob rau hauv Thaib teb no los xam maj tuaj ntsib tau peb, peb yuav zoo siab tos txais los yog kuv tus kheej kuv kuj yuav zoo siab muab cov ntaub cov ntawv no coj los pub rau nej coj mus ua coj mus kawm. Mas tom ntej no peb yuav los mus ua cov CD los yog ua cov suab kev hu plig, kev ua ib siab ob qig, kev hais txog ntawm uas peb fab kab li kev cai no peb yuav muab ua kom tag rau hauv no ces leej twg yuav coj mus siv los yeej xam maj mus saib tau coj mus siv tau. Yooj vim yog peb ntseeg tau hais tias Tswv Ntuj Yawm Saub no lawv tsis tau hais tias tseev kom yog tus twg ces tus ntawd xwb, mas lawv thov kom koj cov lus thiab koj lub suab ntawd kom nws hais li uas Tswv Ntuj tau hais tseg xwb. Ces yog li ntawd cov lus ntawd yog ib co lus uas txawm leej twg hais los tau, koj txawm hais kiag xom los tau, koj txawm tso lub suab xwb los yeej tau qab hau tib yam nkaus li uas peb ua khawv koob tej no. Ces yog li ntawd kuv muab piav me ntsis rau sawv daws, yog leej twg ho nyiam raug thiab xav paub ntau tshaj qhov no los ho hu tuaj rau peb, kuv kuj los ntsib sawv daws li no xwb. Lwm niaj lwm zaus los yog lwm lub sij hawm muaj dab tsi peb mam li ho rov qab los sib ntsib dua na. Nyob zoo sawv daws os.